نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь вайна билгалдаьккхина, вай дукха хенахь дуй дуьйцуш ду иза, ийманан декъош. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийман 70 масех дакъа ду. «فأفضلها قول لا إله إلا الله». Эцу ийман декъошех уггар деза дакъа, уггар хьалхарниг а, уггар дезаниг иза ду, ла илаха иллаллах бохуш хила долуш долу тоьшалла. «وأدناها إماطة الأذى عن الطريق». Эцу ийман декъошех уггар лахарниг а, уггар тӀаьхьадерг иза ду хьуна, новкъахь йолуш йолу а, бусалбачу нахана новкъарло еш хила йолуш йолу хӀума дӀаяккха. «والحياء شعبة من الإيمان», аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре лакхаре а, уггар тӀаьххьаре а ийман дакъош хьагӀ а дина, эцу юккъехь къаьсттина хьадаьккхи а, эхь бехк хилар а, эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду аьлла. ХӀай бусалба вежарий, эцу ийман декъошех дакъа ду-кх вай, тӀаьххьара хутбангахь ма-дийццара, «الخوف والرجاء», АллахӀ Делах хьо кхоьруш хиларе, АллахӀ Делан къинхетаме хьо сатуьйсуш хиларе. «فهما للمؤمن بمنزلة الجناحين للطائر». Эцу олхазарна ши тӀам моццул оьшуш бу, бусалба вежарий. Цхьана тӀемаца цхьаьна цхьаъ дахлур дуй и олхазар? Эцу кеппара бусалба нахана, массо а бусалба стаганна а оьшуш шиъ хьал ду-кх, и Делах кхоьруш хиларе, и Делан къинхетаме сатуьйсуш хиларе. «فالخوف الصادق هو الذي يحول بين صاحبه وبين محارم الله». Баккъала АллахӀ Делах хьо кхоьруш хилар. Баккъала иза АллахӀ Делах хьо кхоьруш хилар ду хьуна, эцу АллахӀ Дала хьуна хьарам дина хила долуш долу балхах хьо вухатухуш дерг и ду хьуна. «والرجاء الصادق», ткъа баккъала эцу АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш хилар и хӀун ду аьлча, «هو الثقة بفضل الله عز وجل», веза а, сийлахь а волуш волчу АллахӀ Делан, Цуьнан комаьршаллех хьо тешар ду хьуна, «ورحمته», Цуьнан къинхетамех хьо тешаш хилар ду хьуна. Эцу АллахӀ Далла Шен лайш дукха безаш хилар, Цуьнан комаьршаллех хьо тешаш хилар ду хьуна, «للمطيعين له», нагахь санна эцу АллахӀ Далла муьтӀахь болчарах хьо валахь. «فالواجب على العبد». ХӀора бусалба стагана тӀехь долуш долу декхар хӀун ду тӀаккха, бусалба вежарий? «أن يكون متعادلا بين الخوف والرجاء». Кхерарний, дог дагӀарний юккъа цо ларъяр ду-кх. «إذ الخوف بلا رجاء», хӀунда аьлча Делан къинхетамах дог диллина, Делах кхерар, «يأس وقنوط», иза ду хьуна Делан къинхетамах дог диллар ду иза. Яъс олу цунах, къунут олу цунах, АллахӀ Дала суна гечдийр дац соьгара цхьаъ далахь бохуш. Нагахь санна эцу ойлан тӀехь хьо валахь, иштта Ӏакъидат хьо йолуш валахь, хьо галъяьлла хила йолуш йолу тобанаш юкъа нисло, Дала Ӏалашдойла вай. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون». Шен къинхетамах дог дуьллур ма дац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, тиллачо бен, нийса новкъах галваьллачо бен шен къинхетамах дог дуьллур дуй боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу аятангахь хӀун боху сийлахь волчу АллахӀ Дала? Шен къинхетамах дог ма диллашна боху вайга, бусалба вежарий. «والرجاء بلا خوف أمن من مكر الله». Амма Делан къинхетамах сатуьйсуш ву хьо, Дала къинхетам бийр бара соьх-м бохуш, маларх кхеташ хьо валахь, зинах кхеташ хьо валахь, массо а галдаьлла хила долуш долу хӀума лелош хьо валахь, процент хьо лелош валахь, иза нийса дац хьуна, иза галдаьлла хьал ду хьуна. Иза ду хьуна Делан оьгӀазнонах хьо ца кхерар ду хьуна иза. Эцу АллахӀ Дала шен оьгӀазнонца хьо лацарх хьо ца кхерар ду иза. ХӀунда аьлча сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون». Шен оьгӀазнонах паргӀатвер ма вац хьуна дакъазваьлларг бен. Дакъазваьлларг бен. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Бакъдолу сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанаш буьйцучу хенахь, шен цӀена хила болуш болу лайш, шен гергара нах буьйцучу хенахь, цо а церан хьал дуьйцучу хенахь, эцу аятангахь вай дуьйцун долуш долу а, юкъагулйина цо и шен лайш, шех кхоьруш хиларций а, эцна царний цхьаьна шен къинхетамах сатуьйсуш хилар аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إنهم كانوا يسارعون في الخيرات». И шен цӀена хила болуш болу лайш, уьш бара-кх диканашкахь сихо еш бара уьш. Дика Ӏамал-Ӏибадат дарехь сихо еш бара уьш. АллахӀ Дела реза хетарехь сихо еш бара уьш, хьалхе йоккхуш бара уьш. «ويدعوننا رغبا ورهبا». Шега доьхучу хенахь, шен цӀена хила болуш болу лайш, шега доьхучу хенахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, رغبا, шен къинхетамах сатуьйсуш болуш, ورهبا, шаьш дина хила долуш долу хӀума ша шайгара къобал ца дина кхоьруш болуш, кхерамний, дог дагӀарний юкъахь бара уьш. «وكانوا لنا خاشعين», иштта лайш, и лайш шех кхоьруш бара-кх боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Эцу аятангахь, бусалба вежарий, вай лелош хила долуш долу массо а Ӏамал-Ӏибадатангахь вайна хьагойтуш низам ду сийлахь волчу АллахӀ Дала, вай хьал муха хила деза, дера хила деза, АллахӀ Делах кхоьруш хила деза вай, вай лелош долчунгахь. Эцу АллахӀ Дала ахь дина хила долуш долу хӀума хьайгара къобал ца дина кхоьруш, юха а эццахь кхоьруш хила веза хьо. Делан къинхетаме сатуьйсуш, юха а АллахӀ Дала хьайн къобалдаре дог догӀуш хила веза хьо. Анас дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, دخل على شاب وهو في الموت. Делан Элча волчу замангахь цхьа жима стаг валар деана хилла, и вала воллуш ву аьлла, Делан Элча тӀекхайкхина хилла. Делан Элча и волчу вахара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо элира: «كيف تجدك؟» аьлла. Важа тӀаьххьара ветталуш вара, са ийзош вара, бӀаьрзавелла вара иза, эцу хьолехь вара. Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Муха ю хьан ойла?» аьлла. Вай хӀоранге догӀур долуш хьал ду, сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу хьолехь «Ла илаха иллаллахӀ» бохуш кхалхар дойла вайна. Вукхо элира, эцу вала воллуш волчу жимачу къонахчо элира: «والله يا رسول الله, Делан Элча, ай Делан Элча, Делан чӀагӀо ма йо ша, إني أرجو الله, Делан къинхетаме сатуьйсуш ма ву ша. Дала шех къинхетам баре сатуьйсуш ма ву ша, وإني أخاف ذنوبي, шегара йийлина хила йолуш йолу ледарлонаш, шегара ша летийна хила долуш йолу къинош, эцарах кхоьруш ма ву ша», элира цо. Цул тӀаьхьа Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يجتمعان في قلب عبد في مثل هذا الموطن». ХӀокху хьолехь, хьо вала воллуш хила волуш, эцу хьолехь цхьа а хир ма вац хьуна, цуьнан даг чохь и шиъ хьал гуллуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш волуш, Делах кхоьруш волуш, и шиъ хьал цуьнан даг чохь гуллур ма дац хьуна, и дӀакхелхачу замангахь, إلا أعطاه الله ما يرجو, и ойла цуьнгахь елахь, АллахӀ Дала цо сатуьйсуш хила долуш долу хӀума цуьнан делла а бен, эцу хьолехь волчо хӀун сатуьйсур ду, ай бусалба вежарий? АллахӀ Дала шена гечдаре сатуьйсур ду-кх цо. وآمنه مما يخاف, эцу ша кхоьруш хила волуш, и Ӏалаш вина а бен. И кхоьрург хӀун ду эцу хьолехь, вай хӀоранна кхоьрун дерг хӀун ду? Вай къинош ду-кх. Цундела Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайга валар ма даийталашна, шайга валар далле кечам белашна бохург ду иза, эцу АллахӀ Делаца йолуш йолу ойла шайн нисъелла а бен, шайга валар ма даийталашна боху сийлахь волчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вайн Элчано дуьйцу, сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وعزتي», шен возаллин чӀагӀо ма йо ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала: «لا أجمع على عبدي خوفين», шен цхьана а лайна шиъ кхерам гулбийр ма бац ша. «ولا أجمع له أمنين», я шиъ тешам гулбийр ма бац ша цуьнан. «إذا أمنني في الدنيا», нагахь ша дуьнен чохь волчу замангахь, шен дуьнен дахарехь шех паргӀат а ваьлла, шен оьгӀазлонах шек ца ваьлла, нагахь санна маьрша и дӀалеллехь, «أخفته يوم القيامة», кхана долчу къематдийнахь ша кхерор ма ву иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «وإذا خافني في الدنيا», нагахь санна шен дуьнен дахарехь волчу хенахь шех кхоьруш хиллехь шен лай, шех кхоьруш, шен дозанаш Ӏалашдеш и хиллехь, «أمنته يوم القيامة», кхана долчу къематдийнахь маьрша вуьтур ву ша, кхеравийр вац ша иза боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела эцу хьадисангахь вайна хӀун билгалдоккху сийлахь волчу АллахӀ Дала? Цо хӀун билгалдоккху вайна аьлча, дуьнен чохь АллахӀ Делах кхоьруш хила волуш волниг, эцу АллахӀ Делан комаьршаллиций, цуьнан къинхетамций, кхана долчу къематдийнахь халонашна кӀелхьарвер ву иза. Амма дуьнен чохь волчу хенахь Делан дозанаш букъ тӀехьа а кхийсина, Делан дин дӀа а тесна, шен дегӀан лаамаш хьалха а баьккхина, Дела вицвина лелла хила волуш волниг, и АллахӀ Дала кхерор волуш ву-кх шен лазош хила долуш долу Ӏазапций. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай шен оьгӀазлонах, ай бусалба вежарий. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечийн къамелехь билгалдоккху вайна Делан оьгӀазло чӀогӀа хилар, Делан оьгӀазвахчун таӀзар чӀогӀа хилар и, иштта Делан къинхетам чӀогӀа боккха хилар и. Цо боху: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة. Ийман диллина хила волуш волу стаг. Ийман диллина хила волуш волу стагана хиъча, оцу АллахӀ Делан Ӏазап моццул чӀогӀа ду, моццул доккха ду, цуьнан дуьнен чохь волуш хиъча, ما طمع بجنته أحد. Цхьаммо а ялсаманега сатуьйсур ма дацара цара. Шаьш жоьжахатин кӀелхьара даьхчхьана, ялсамане ойла йийр ма яцара цара, оццул доккха ма ду Делан оьгӀазло, Делан Ӏазап оццул доккха ма ду. ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة. Цкъа а Далла Ӏибадат ца деш, шен луъург лелош, лелаш хила волуш волу кафир стаг, оцунна хиъча, АллахӀ Делан къинхетам моццул боккха бу хиъча, ما قنط من جنة أحد. Цхьана а керста стаг Делан къинхетаме дог дуьллур ма дацара, оцу ялсаманега дог дуьллур ма дацара. Оццул боккха бу Делан къинхетам, амма Делан оьгӀазло тӀех чӀогӀа ю-кх. Оцу хьадисангахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хӀун билгалдоккхуш ву аьлча, кхоьруш хила а веза, Делан къинхетаме сатуьйсуш хила а веза хӀора бусалба стаг. Вай ойла йича, хӀокху умматехь болуш болчу, уггара чӀогӀа ийманаш долуш хила болуш болу нехан хьал ойла йича, Делан Элчан асхьабаш бу уьш, Дела реза хуьлда царна, шайн синош ца кхоийна цара, цхьана а меттехь кхера ца белла уьш, Делан Элчанна тӀехьа ца лилхина уьш, Делан Элчанна хьалха лилхина къонахой бу уьш, Делан Элчано кхиийна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн ийманаш чӀагӀдина къонахой бу уьш. Церан хьелан ойла йича, вайн даиманна а карадо-кх, Ӏамал-Ӏибадат тӀех чӀогӀа долуш хиларий, оцунна царна шайн Дала къинхетам ца бан кхоьруш, юха а кхоьруш хиларий, иштта хилла-кх церан хьал. Абу Бакр Сиддикъ хьалаьцна цо боху, ша сатийсар олуш хилла-кх цо: أني كنت شجرة إلى جانب الطريق, цхьа некъа йистехь цхьа дитт хила делира ша, فمر علي بعير, цхьа ара лелаш хила долуш долу хьайбано а, эмкало тӀе а деана, ша кхалла а кхаьллина, шена цхьа а тӀехь цхьа а хьесап а доцуш, цо кхаьллина хила йолуш йолу хӀума санна дӀавала ма лаьара шена. Ма доккха хӀума ду ша шега ваха везаш хила долуш долу, и хьесапана хила долуш долу де ма доккха ду-кх. وكان يبكي كثيرا, велхар чӀогӀа долуш вара Абу Бакр Сиддикъ. وكان إذا قام إلى الصلاة كأنه عود من خشية الله, оцу ламазана дӀахӀоьттинчу хенахь, дӀайоьхна хила йолуш йолу хӀума санна, Делах кхерар тӀех чӀогӀа долуш а, ламазехь иштта вара иза. Ӏумар ибн Хаттаб хьалаьцча, Суратут-ТӀур доьшуш вара Ӏумар. И кхечира: «إن عذاب ربك لواقع، ما له من دافع», бохуш хила долуш долу аятан кхечира иза, ТӀур олуш хила долуш долу суратангахь дош долу. Баккъала а, шу Делан Ӏазап хьакъ болчаьрга дуссур долуш ду хьуна, и Ӏазап духто цхьа а вац хьуна бохуш, и аят доьссинчу хенахь велхара Ӏумар. ЧӀогӀа вилхира иза, и тӀех вилхина, ша волчохь вон хилла, могуш воцуш хилира иза. Цул тӀаьхьа дӀавигира Ӏумар, нах тӀе а хӀуьттуш, оццул а могуш воцуш хилира иза. وكان في وجهه خطان أسودان من البكاء. Делах кхоьруш дукха вилхина, шен бӀаьргаш тӀе охьадеана шиъ сиз дара цуьнан. Цо олуш хилла-кх: «لو علمت أن الله معذب واحدا من خلقه», шена хиъча, АллахӀ Дала шен халкъах цхьанна бен Ӏазап лур дац аьлла, шена хабар шега деача, «لظننت أنني أنا», и цхьаъ шена Ӏазап лур долуш волу цхьаъ ша ву моьттур ма дара шена аьлла-кх цо. «ولو علمت أن الله راحم واحدا من خلقه لظننت أنني أنا». Оцу АллахӀ Дала цхьанна шен лайна цхьанна бен къинхетам бийр бац аьлча, тӀаккха а сатуьйсур ма дара ша, и цхьаъ ша хиларе сатуьйсур ма дара ша. Иштта хилла-кх кхерарний, дог дахарний юкъехь. Цо аьлла кхечахьа: «لو أن لي طلاع الأرض ذهبا لافتديت به من عذاب الله قبل أن أراه». И кхана долчу къематдийнахь долуш долу и хало шена ца гайта, хӀара дуьненна дуьззина шен деши далахьара, и шена ца гойтург дӀалур ма дара ша аьлла. Ӏусман, Дела реза хуьлда цунна, и хилла-кх, ша кашнаш тӀехӀоьттинчу хенахь чӀогӀа велхаш хилла иза, каш ма-гиннехь, шен юьхь тӀехь еш йо, и маж еш йо велхаш хилла иза. Цуьнга олуш хилла тӀаккха: «Ӏусман, кхечу меттигашкахь иштта велхар дукха ца хуьлу хьан, каш тӀе нисвеллачу хенахь ма чӀогӀа велха хьо», аьлча, оцу Ӏусманас олуш хилла-кх: «إنه أول منازل الآخرة». Оцу эхарт дахар дӀадолуш юьхьиг ма ю иза. «إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النار». ХӀара каш я ялсаманин бошмаш я цхьа беш ма ю хӀара, я жоьжахатин цӀарах, тӀаккха иштта цхьа ор ма ду хӀара, олуш хилла цо. «ولو أنني بين الجنة والنار», ша АллахӀ Дала ялсаманенна а, жоьжахатина а юккъе дӀа а хӀоттийна, Ша муьлххачу агӀор вохуьйтур ву ца хууш, ша иза юккъе дӀахӀоттийча, иза балхах дукха кхеравелла, ша чим хилла дӀавала герга вара ша, оццул чӀогӀа кхоьруш ма ву ша иза денах. Вай хьал муха ду, бусалба вежарий? Вай стаг дӀаволла даханчу хенахь забарш еш, вовшах дийцарш дуьйцуш, и стаг дӀавуллучу хенахь йистах девлла хабарш дуьйцуш, дуьненан белхаш дуьйцуш, шайн белхаш дуьйцуш, къамелаш деш дӀадоьлху вай, бусалба вежарий. Амма бакъдолуш, цхьана денахь оцу белшаш тӀехь со а вуьгур ву кху кхара дӀа, ас хӀун дийр ду те, ас иза денна хӀун кечдина те бохуш, ойла еш чӀогӀа кӀезиг хуьлу вай, бусалба вежарий, оцу тӀехь само ян еза шуна вай. Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, АллахӀ реза хуьлда цунна, и велхар, и Делах кхерар вайна дойуш ду-кх. وكان يشتد خوفه من اثنتين, къаьсттина шина белхах чӀогӀа кхоьруш хилла-кх Ӏела. Хьалхарниг, طول الأمل, ша дуккха вехар ву моьттуш хилла долуш долу шен ойланах а, шолгӀаниг, واتباع الهوى, шен дегӀан ламаш тӀаьхьа вазаре. Оцу шиннах чӀогӀа кхоьруш хилла иза, оцу шиннах хӀунда кхоьру хьо, Ӏела, аьлла хаьттича, цо аьлла-кх: فأما طول الأمل, ша дуккха вехар ву моьттуш, и валар дӀатеттара, فينسي الآخرة, оцу балхо эхартан кечам бар дицдо, оцу балхо эхарт дицдо. وأما اتباع الهوى, амма шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа вазар, فيصد عن الحق, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа вазар бахьана долуш, бакъо тӀе ца оьцу цо, бакъо букъ тӀехьа кхуссу цо, аьлла-кх цо. ألا وإن الدنيا قد ولت مدبرة, варийла шуна, аьлла цо, дуьне дӀадолуш ду шуна. Дуьне дӀадолу бохург хӀун ду, хьан дахар чекхдолуш ду хьуна бохург ду иза. والآخرة مقبلة, эхарт герга ду хьуна. ولكل واحد بنون, оцу дуьненан а, оцу эхартан шен кӀентий бу хьуна. فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا, шу хилалаш, дуьненан кӀентий ма хилалаш, эхартан кӀентий хилалаш. فإن اليوم عمل, тахана Ӏамал, Ӏибадат ду шуна, ولا حساب, хьесап дац шуна. Ма тов Ӏибадат дойла шу, وغدا, кхана шу дӀакхелхинчул тӀаьхьа, حساب, хьесап хир ду шуна, ولا عمل, я Ӏамал хир яц шуна, аша диннарг бен хир дац шуна, олуш хилла-кх цо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен дин дезар, Шен дин дезар, довзар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام.